Oras madihita saluhukna di hamuak kadamang dok dainang. Jadi hita maringan tikion sah mata benami dihita saluhukna. Huru pihami mahamuak kamanginang. Marhite video nami on. Mangatusi hatani itu hatta. Ima jamita tu hari Minggu tanggal 25 September 2022. Adorang sopa sahatami jumulu mahita martangiang. Asiniroha madi hamuloh dame. Nasian debata amata. Dok nasian anakna Yesus Kristus tuhattai. Amin. Hurian itu hatta ibadah danglok kangi sian pernguluatta. Asal namar goar hita halak Kristen totudo selalu bersinggungan manang berhadapan dohot guarna na ibadah. Na jujur na tapatupa na somal lima ibadah ni aka permingguon. Mulut tidak do di aka piga-piga luat aka damang duk dainang. Nunga pola ipatupa permingguon minggu pagi. Olo jam onom. Olo muse jam tongasia. Olo jam 11. Bahkan satu botari pena dipatupa dona di aka permingguon. Tidak sia ni alani boido torok ni aka ruas. Ujungna ikon mersagi di tiki. Jala bodo tong semangat ni aka ruas nama dohoti permingguoni manang ibadahi. Mulu ngatorok aka nama dohoti pasti bodo daya tampung gabi gumurang. Ikut disegi ma nang partikian. Talas sude diamang dok dainang. Mulu semangat di aka peribadahan nunga di patupa. Dia ka piga-piga luat. Salah di patupa tadi dua ta, dan salah. Ane tei de ma bohado na haringga sonni ruasi. Unang matutu di patupa par mingguon. Pola opat kali ibadah isadari ala yang gojol mana tang piga naro. Di patupa pe mungkin ni ibadah olo opat kali manang ono pali sadari mengida keseriusan ni aka nabi ibadah. Di hamuak kadamang dok dainang Apostel Paulus rakdoh si Timoteus diajari dona boha laho patupahon ibadah na dinggan ibadah na tatu si ima ritual manang arorota nomor saur rakdoh akadong asaha porsiahon bodo na per ibadah hatta jaka dipartangnya ngapena termasuk do ibadah di persawaran rak dohot akadongan na porsea termasuk doi nang ibadah. Jala disungguh lima diturpukon di hamuak kadamang dok dainang pangomagurang do tutu hadaulaton. Pangomagurang do tutu hadaulaton. Molo hadaulaton ima dalam pangatusion na ibadah. Pangomagurang do ibadah. Alai songo dia do ibadah nekon sipatu pota asa dapat pangomoak kita. Memang ibadah bukanlah untuk diperjualbelikan. Ale bohado ibadah natapatupai memberikan dampak yang baik kepada kita. Dang nagabe beribadah au jala ikon adong manongan nahujalo manang adong akasih humisik manang pengomongan na asing dalam bentuk nominal si jalo otta daksong ni alai gurang do tutu akka pengomongan mol di bagasan ibadah na perjolo na tidak molo adong do ibadah adong marisi persekutuan manang parsa orang rak dohot akka saha porsiao secara sosial na isomma boy teida akan marsiurupan. Isomma teida hasadaun ni roha dinalaho mendalani parsauran di bagasan huriyai. Idomo laka pangaratto setor dilului dona di dia ibana marhuria asa adong parsauran. Jala di parsauran ni ima ibadah iko patu paudo ima hadaulatoni.
Jadi cuma sehingga dok kadang dok dainang mulau kita di pangaratoan suatu soadong akka persauranna di bagasan mulia. Nah berdua homa nemolu netei dado pangomoan dak na horan nakaningan alai nominal alai gurang do duduna tatu si pangomoan marhite-hite pengalaman spiritual ta mol tapatu pado akka ibadah mangalehon pangatusion taringot tu namasa di nguluta mergukuru jolma mulu marsahit ibana alai ala ringgas ibana di persauran narot Tuhani dan nagai medili itu saya ada pangomoan neteida ala rusuni persauran na arab dohok debata diakka ibadah mulu teida nungai manaki baktian dang na holan jakwal nekon si ihutonon na alai persituton na pena mangatusi taringot tu pabahenan di debata adalah respon kita itu tong neteida di ibadah. Jadi ibadah dang na holan ala hari Minggu manang ala ni tanggal merah manang ala nang Tuhan pamareta daun ala ibadah sasitong nadang boy kita mengida orang di tanggal alai ibadah adalah bagian dari hidup kita nah subuh kita melua sian ibadah tahila lama jok kadang doinang mulu ibadah natatusi dang naikon holat tu gereja alai bersama dengan keluarga juga ibadah bersama dengan keluarga termasuk doi nang songoni oleh kita ibadah malam manang menuguk nairak dohot keluarga ipe tongdo denggan jala ima pangomuan na teida mergugu diaka nahot hapor syauna rapto dohot Tuhani mulu mengarupi akka si tahu jala mulu dilasniro hapena akka nang jujut ibana di bagasan persauran marulupuluk mimana di bagasan Tuhani aidang marulupuluk imana alani dirina alai parulupulupuna takasdo alani Tuhani imana teida pangomuan nagudang alani hadaulatun jadi suatu nggak bisa salah atau mulu hita na beribadah tetaring tu pangomuan disosoi do hita diturpukon aidang adong tabuan tu hasyanganon jaladang terbuan hita agia ahla luar dang dihatai taringot tu materi dang ditaringot ahasi bonot tamuse dinalahu mate hita alanang watakas dang adong tabuan manangaha tu hasyanganon jala hita pe borhat muse tu si topa hita dang mabuan manangaha be hita atong mulu pe dihaliangi aka arta hita ditikion ikut dohonot tado holan hiasan sementara lui lahu pakyota di mardalani nguluta apakah harta itu kita jadikan sebagai alat untuk menjauhkan diri kita kepada Tuhan atau untuk semakin mendekatkan diri kepada Tuhan disungguli do hita asa unang alani arta na dihasyanganon gabe lemedau hita totu maragam dona aka hamraon ni jolma gudang dona aka perbandingan nabu teida hidup di kota dohot hidup di desa aka nagudang artana dohot naso adong sampai perpurungan na pedang adong teri daru disi suatu gabi alani artai gabi mengebati parsaurat tarap dohot Tuhan suatu mengebati parsaurata rap dohot akadong atas saha persiawan nakaning ala jelas do ibadah natapatupa ima hadengganon ni akka parsauran rap dohot dong saha persiawan ala unang ma ala ana adong arta dihita manang dong atta dangang artana gabi tapatupa namargoar jarak manang gap manang akka pengalompokat dihita disungguli mahita mulu pe adong arta dihita suatu gabi tatengahon atau isadar isunggul do hita musehe asa mulu pe adong arta dihita tapakai me do denggan salah do mamora dak salah mamora
alai unang gabi alani hamoraon gabi mangabat kita dohot dongatta saha porsiaun nang padauh kita tu debata. Alai mulu adong dihita si panganun do barabiton tah sabab pumai. Buru marasing akapadaraman ni jolma. Buru tutu marasing akahamoraon ni jolma. Alai unang gabi alani hamoraon ni nakaningan gabi tu dia kaperselisian mana akadosa. Ai gudangan do nungainon alani arta gabi adong persaingan, adong gengsi do akalana asing, akajuk ni roha pena boy dona masa. Ale tajamot to manang rohatta, bohado hita makasabab pon nang pinasaha ni debata di hita. Tah sabab pon mulo odo pena adong di hita, batahamula tehon, mulang tarpatu pahita do pena patureho bale-baleta, batah sabab pun mulo holan na dua do pahiatta, batok matah sabab pun. Namar lapatat di sini, unang alani mengejar harta, mengejar akka keinginan yang lain, gabi tubuh nang akka perselisian terlumubi menegai nang hapor syauta. Tapak kema narong dihita dinalahu memuji debata. Aledang namadok gabi hohop kita tidak mau bekerja dan tidak mau berusaha. Kita harus tetap berusaha dinalaho madalani ngulit tahun ay Tuhani pe dihalomo do hita ado sipak kota dinalaho manguluti nguluta akka na mangula patuk do nasida mangan unang gabi holan na tarpaima dia kabentuan sotik matira kadamang dainang dia kapiga-piga pangalaho ni jolma sak dihalasod do nungain akka bentuan naro ada dampak na adona boy do na makoron gawi halosohon hayang lu tiap bulan ni narohana alai sa sitong na dileho pelahu mangurupi do asa tetap berlanjut ngoluna dohot boy dulahum si akka siulona atong tah sabab makanarong na dihita jala unak kita gabi perbedelian molupe subuh hita rapsong akka dongata namarna punahon diamu akadamang duk dainang nakaningan usaha kita juga perlu neng mamora hita tong dona perlu alai ikon atusatta dona mana ikon boto otta dona ay dinalaho mencapai hamoraon di hasianganon membutuhkan dia keperjuangan do ay dona olo mati-matian jolma diulahon an diulahon on dipikir hon tusan, dipikir hon tuson. Ya itu tidak menjadi masalah. Alana hamorao ni relatif do. Jelas sudi do boy mamora. Alai hamorao ni pasti marasing. Bohado kita sanggup kita di dalam ujian di hamorao ni. Apakah kekayaan yang diberikan kepada kita bukan sebagai ujian? Ya tentu ujian. Ayakan anak yang gabi mamora madabu do tu bagasan pengunjunan doh sabil doh tulan hahisapon hawotoon. Ini harus dihadapi. Bagaimana orang yang berusaha untuk menjadi kaya ini harus dihadapi. Dia harus menguasai hatinya. Dia harus menguasai komitmennya agar dia tidak menjadi hamba uang. Asa unang gabi saat tiba na tu sabil yang dirajai oleh hahisapon songon na manginum air laut. Mulunang diinum air laut, bah, dia akan selalu haus dan haus. Songon ni donang hamorao ni. Mulununga mamora ngadapok na sada naing dua, naing tolu. Molo soboy dirajai hagiokna. Bagudang dona gabi mate alani hamorao. Tohoro te kamangina. Alaidang nama dok nak kaningan salah mamora. Boy rumah mora. Ale sotung gabi hamorau ni, gabi manadik kok kita, gabi paholak kok kita, sian ibadah kita juga. Unang gabi tatu hor ibadah, ala na adong di kita. Ay toy mak, nilo pepelianon ngasai, ngana beribadah kita. Daw. Manang nilo pesuk banganon bisa gurang-gurang na, ngaboy ibi mewakili iba beribadah. Tidak.
dang boy arta beribadah alai jolmai dona naikon pasahatun nguluna jala hamurauna gabi holan arak doi pakyota dinalahu mamuji debata alai dang nagabi artai bahenota beribadah daung hita dona rikot hita alani akadamang dok dainang hadauladoni ikon ma arga bahenota. Ibadah itu sebagai kewajiban bagi kita. Meskipun kita mempunyai harta, alai kewajiban kita beribadah pasti harus kita lakukan kepada Tuhan. Dia mau kadamang dok dainang dihita saluhukna yado adong songonok kubigahami akapat dohan dengan uang dapat dibeli buku, tapi bukan hikmat. Dapat membeli rumah bagus, bukan rumah tangga yang bahagia. Dapat membeli tempat tidur, bukan tidur yang nyenyak. Dapat membeli hiburan, bukan kebahagiaan. Dapat membeli posisi, bukan harga diri. Dapat membeli obat, bukan kesehatan. Dapat membeli hiasan salib, tapi bukan juru selamat. Dapat membeli bangku gereja, tapi bukan surga. Apa yang tidak dapat dibeli dengan uang, Allah dapat memberi dengan cuma-cuma. Ahana bui di tuhor berhite-hite hepeng, ala yang go debata dilihat doi secara cuma-cuma. Lapatanna ada keterbatasan di hita, mulupe adong hepeng ta, ada yang waktunya itu bisa tidak kita andalkan. Dang bui andal honot ta hepeng dinalahu menyogok ngulu haporsyota atong dita salhuk na kadamang dok dainang tapak kema ibadah kita di bagasan sabab niroha tapak kema ngulu tahun di bagasan rasa cukup. Boleh tadi saya katakan menjadi punya harta, tetapi otapi ma unang gawe dirajai harta hita. Karena ibadah kita bukan dibeli. Ibadah kita tidak dapat diukur dengan uang, tetapi ibadah kita diukur dari kewajiban yang kita lakukan dan ketaatan kita kepada Tuhan. Tapasah ma ngulut taupe gawe hadaulaton natama di hadapan di temata. Amin.